Bakalım. Dik durun, hiç korkmayın. Şimdi böyle bir gıdık yapısı varken, böyle bir morfolojik yapı varken hastanın horlaması, uyku apnesinin olmaması imkansız. Mutlaka uyku apnesinin tedavi edilmesi gerekiyor. Şimdi ses tonundan ses tellerine bakalım ne varmış. Çıkarın bakın biriniz dışarı. Başınızı bana doğru eğin, öne doğru. Çıkarın lütfen. 70 dereceyle bakıyorum. Yani size zarar verecek bir şey yapmıyorum. Eğilin bakalım. Nefes. Nefes alın. Bir daha çıkarın dilinizi. Şimdi mesela omega epiglot dediğimiz epiglot yapısı da var. Yani eşinizin muhakkak ve muhakkak deyin, ağzınızdan nefes alıp verin. Nefes. Demeye çalışın. Nefes. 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 Nefes al baba. Nefes al. Nefes al ver. Tamam.